Anao io Sava pro, manolotra ao anao. Janjinako! Ama tsy efa andeha viavy ka anao ke Rehefa hainao raha finganao Sy mba mafotana nge zany sisy bogosy zany. anao ka bogosy mbozy mampirafy be magnaninga Da izy le zandrika ireo le mampalahelo reo tsy eky magnangabo zandry. Ireo zala tiantegna tsy tiavinao manjary tsy mety. ke mba hainy madaminao manao ke mampirafy be i mba hainy le tegna vady be le mipetraka ambadika ary tsy hainy tsy hainy Tsara ino? ataovy sy Za zao hitanao io andeha andoha rano fotsy. misy vadinao andorany fotsy Amare ivato. misy vadinao ka zegny ivato sisany madaminao zegny raha jiaby zegny raha tsara Hitanao? Elle est comme statue zegny izy. Sisa eo. anao zegny manodidina fa dondrony zegny anao zegny tsy mahera Ataoko agnaty posy. Mandeha hiboaka hely. Ay! Mampinaritra be le resaka ka any andora fotsy retsaretsiny sao de sao de aroniny atanao mazava za tsy mila anao tsona sady anao sady efa jombilo nefa velom-potsina efa tsy manao ninninina mahita volaka ray poketsa de hoe tetiky mbola nolanako vita momba anao miala vita en couleur raha